êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul mngăp khăp iêng kăp dôk bi hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk Niu dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan blŭ nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh snăn knŭk kna Yuăn klin. Sa čô ñu dua mta bruă, tlâo mta bruă, snăn hlei pô anăn jing Tô Lâm. Tô Lâm anei lĕ jing dua bruă. Sa si Đêga lač dua bruă ñu klam. Anăn jing hai chức vụ Yuăn lač. Msĕ snăn. Snăn jing sa tổng bí thư, dua chủ tịch nước. Snăn yơh, djăp bruă ñu čiăng klam ai. Wăt tơdah tlâo tŭ, pă tŭ, êma tŭ, 10 tŭ, ƀiădah dưi mơh hĕ ngă. Msĕ snăn, snăn. Tui si drei ƀuh. Boh kŏ Yuăn klin ñu amâo mâo khả năng dưi msĕ snăn ôh. Yuăn anăn ñu mâo djăp mta arăng knhâo, ñu mâo mdê mdê arăng ngă. Msĕ si bộ phận hlăm bệnh viện, ih ƀuh yơh. Anôk hđeh ñu iêu khoa nhi mdê mơh. Anôk mduôn khoa ñu mdê mơh. Anôk joh klang ñu mdê mơh. Anôk dŏ blač prŭč êhŭng ñu mdê mơh, ñu mâo từng bộ phận một. Khoa mdê, hđeh mdê, bệnh dŏ lây lan, lây nhiễm, đa gan, đa ho lao mdê mơh. Ya ngă arăng čiăng ênưih quản lý jing. Ih mdrao hđeh, tơ hmô bi hmô msĕ snăn. Ih nao hlăm klei hđeh mơh, nao mgi lŏ hđeh, mgi lŏ hđeh. Amâo mâo tuôm mduôn khoa. Ih mdrao mduôn khoa, nanao mduôn khoa yơh, amâo tuôm hŏng hđeh ôh. Snăn gơ̆. Snăn mơh hlăm trách nhiệm ih, hlăm chức vụ ih. Tơdah ih tổng bí thư, jing tổng bí thư yơh. Tơdah ih chủ tịch nước, jing chủ tịch nước yơh, amâo mâo lŏ dua, amâo mâo lŏ tlâo, bi Yuăn klin dih. Tlâo tŭ, pă tŭ, êma tŭ, ñu quản mang gơ̆. Ñu amâo hoàn thành ôh, ih ƀuh yơh, leh ñu ngă anăn msĕ si Êđê drei lač bi mjăm, bi mjap gơ̆, amâo mâo djŏ hdră ôh jing. Msĕ snăn si ñu dưi leh. Cơ quan anei ñu mă nao, cơ quan dih ñu mă nao. Ƀơi kŭt ñu hlei lŏ ktrâo bruă kơ phung hlăm nhân viên cơ quan, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh amâo jăk găl ôh ai. Jăk djŏ. Snăn jih jang klei anăn si drei ƀuh. Snăn yơh, Tô Lâm anei ñu nao čar Mi dơ̆ng mơ̆ng hruê 21. Lên đường. Truh kơ ngày 27 anei ñu wĭt, ñu weh ti Cuba. Snăn. Snăn kơ klei nao anei lĕ, jing drei ƀuh êlâo kơ nao. Ñu pŏk hĭ mnă, ñu mă krư̆ gơ̆ năm 2010, 16 thŭn ñu lač. Ƀuh yơh, anei jing hdŭm năm 2010 anei. Năm 2024 anei. Hdŭm thŭn ñu krư̆ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh lĕ jing 14 thŭn leh ñu krư̆ gơ̆. Hlăm 14 thŭn krư̆ anei jing snăn êlâo kơ ñu nao pơ Mi ñu pŏk hĭ. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jing si ngă. 2010, 2024, tức là 14 năm leh. Êlâo kơ ñu nao ti Mi ñu pŏk hĭ, sa jing Trần Huỳnh Duy Thức, dua jing lĕ msĕ si Mnê Rhông. Trần Huỳnh Duy Thức anei lĕ kỹ sư gơ̆ internet gơ̆ dih. Jih jang bruă anăn ñu pia đòi klei êđăp ênang. Kơ klei msĕ si mtăp mđơr, klei plah wah knŭk kna hŏng ƀuôn sang. Snăn gơ̆ čiăng. Snăn yơh mă krư̆ hĕ gơ̆. Mă krư̆ anei lĕ jing êlâo kơ ñu nao čar Mi anei. Ñu pŏk mtha hĕ gơ̆. Dôk ƀiă thŭn gơ̆ jih yơh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh jing drei ƀuh ñu čiăng áp lực quốc tế, čiăng arăng bi mni ñu, Yuăn lač tuyên dương ñu. Ih ƀuh yơh, mni mơ̆n ñu jăk êdi ih. Yơh mơh, măn djŏ ôh 2 thŭn anei dôk. Leh anăn, dŏ mnê hŏng gơ̆. Snăn yơh, jing ya ngă ñu ngă snăn, čiăng đăm arăng ƀuah ăl kơ ñu ôh, ñu srăng nao họp mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, mnêč knŭk kna Yuăn klin. Snăn drei ƀuh jih jang bruă ñu ngă jing lĕ phŭn mơ̆ng ñu hơăi. Tlĕ mă drei ƀuh Trịnh Xuân Thanh ti Đức ăt ñu mơh arăng lač. Leh anăn ti ala čar Thái Lan, Thái Văn Đường, hội trưởng duy nhất wăt ñu mơh. Djăp mta arăng nao, ñu liên quan ñu hơăi. Ñu hơăi, jing ñu Bộ Công an ƀuh ya. Bộ Công an tăm yơh lãnh đạo đất nước hruê anei. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang bruă ñu ngă anăn si ngă. Snăn drei ƀuh ih kâo. Ñu mplư phung čar tač êngao đuč. Ƀiădah bruă ñu ngă leh ñu wăt ngă. Snăn arăng dưi lui mơh hĕ jih jang kơ klei jhat ñu msĕ si snăn. Arăng tŭ ư mơh hĕ. Snăn kâo dôk pơmĭn di ih kâo, sĭt nik kâo đăo. Arăng amâo mâo lui ôh. Arăng amâo lui ôh. Snăn yơh, si ngă ñu ngă msĕ snăn. Truh hruê ñu nao, ñu pŏk hĕ phung anăn. Jing lĕ čiăng arăng lač ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam hruê anei rất tốt. Ñu vâng lời, ñu nghe lời, ñu ngoan ngoãn, djŏ mơh. Čiăng jih jang dŏ chế tài arăng giảm bớt, amâodah arăng chỉ trích, arăng amâo mâo lŏ chỉ trích ôh. Snăn hdră ñu čiăng. Ƀiădah lĕ jih jang klei ngă ñu lĕ jing arăng ƀuh leh. Djăp mta arăng nao. Snăn yơh jing drei ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam, phung Yuăn klin anei. Snăn tui si drei ƀuh msĕ si Yuăn ñu mâo klei blŭ ngoại giao cây tre, djŏ dih. Êlâo kơ diñu ngă khua êt lăng, nhất ñu Nguyễn Phú Trọng. Đôh pha Khač ti ñu nao, ñu mă ngăn kơ jih jang êlâo. Leh ñu mă ngăn pha Khač, ñu nao pha Mi, leh ñu wĭt Mi kơ ñu nao pha Nga. Ñu pia ngoại giao cây tre, si drei ƀuh cây tre, hŏng dŏ angĭn puh ñu dih. Angĭn puh pơ yŭ ñu gô pơ yŭ, angĭn puh pơ ngŏ ñu gô pơ ngŏ, angĭn puh pơ dhŭng ñu gô pơ dhŭng, pơ dưr ñu gô pơ dưr. Snăn yơh, dŏ Yuăn klin anei, ngoại giao cây tre, arăng ƀuh leh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah, hlei phŭn lĕ, jih jang bruă lĕ, tơdah ya klei mâo, kơ arăng knang, kơ arăng băng, hlei bi leh kđi. Mi găp ni jih pô lah. Kơ Mi, kơ Amêrik, kơ Liên Hiệp Quốc, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, anăn drei ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu ngă, ñu mgao, ñu tui si ñu čiăng. Hlăm klei ñu ngă, ñu ngă drei ƀuh leh mniê anei kơ tluôn. Ñu kơ Mi kơ Prăng si ngă. Ñu ngă mang gơ̆, ñu amâo mâo klei dưi ôh. Ñu amâo mâo klei dưi ôh. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh msĕ si djăp mta arăng nao. Dŏ ñu blei mnia anei, ih ƀuh yơh. Ñu bi hmăng snăk. Ayŏng khua ala čar rŏng lăn, ñu pia msĕ si drei ƀuh anăn. Si ngă. Msĕ si Mi anei, ayŏng khua. Cấp quy chế tự do thương mại thế giới, msĕ si djăp ala čar, čar Nhật amâodah ti châu Á anei, msĕ si Indonesia, amâodah Philippines, amâodah Singapore. Ih ƀuh yơh, snăn thương mại toàn cầu, arăng mdrŏng snăk. Phung anăn lĕ arăng dê lĕ jing phung tư bản, đưm dê arăng blei mnia leh đồng minh hŏng Mi. Arăng amâo mâo răng ôh leh anăn amâo mâo klei jhat ôh hlăm arăng blei mnia. Bơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam dê mdê. Si ngă, ih dlăng yơh. Hlăm ƀuôn sang kâo ƀuh si ngă ñu ngă. Cà phê ñu lĕ ñu iêu pă čô nao lŭk sa rơga, ñu mă sa rơga anăn. Sa rơga. Leh lŭk kơ djah cà phê ti sang ñu anăn. Nao ba xuất nhập khẩu pơ Sài Gòn dih. Snăn ih kâo drei ƀuh tơdah djŏ drei blei dŏ anăn drei thâo yua mơ̆, amâo thâo yua ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn vẫn xuất nhập đàng hoàng. Ih ƀuh yơh. Bơ pô blei dih si jing gơ̆. Ñu tlai hlăm 1 tấn lĕ 1 tạ, 1 tấn 1 tạ, 1 tấn 1 tạ ñu tlai snăn. Dŭm pluh tấn phê ñu. Ñu mă pă čô grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê leh ñu nao ñăp êdeh dlông mơ̆ng anăn ba. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Anăn yơh jing dŏ jhat ƀai ñu. Arăng amâo čiăng blei ôh kơ jing. Blei wăt djah ƀơi anăn ih ƀuh yơh. Bi arăng dê lĕ phê lă phê, tiu lă tiu. Akan lă akan, hdang lă hdang. Pơ ñu dê mâo. Dah tiu lĕ si ngă ñu ngă asăr tơhŭng anăn. Ƀuh yơh, mă asăr tơhŭng ih ƀuh lŭk mbĭt anăn. Nao čhĭ, bloh mă arăng kiểm tra arăng thâo. Ih ƀuh yơh, arăng amâo blei ôh nao tuč. Snăn yơh drei ƀuh dŏ mdêč dar ñu. Việt Nam arăng amâo čiăng ôh jing. Leh anăn jing dŏ klei blei mnia ñu lĕ arăng amâo brei hră ôh. Tơdah brei hră lĕ jing Mi hŏng Khač lĕ ñu mâo klei. Tăng phĭt mtam diñu dua mâo klei, drei ƀuh leh kơ klei Đài Loan. Leh anăn Biển Đông arăng brei êlan anăn lĕ ñu pia hàng hải dŏ quốc tế, êlan Mi dưi mơh êrô, Prăng dưi mơh, Nga dưi mơh, Nhật dưi, Đức dưi, Anh dưi, thậm chí Trung Quốc, Việt Nam dưi, dưi tăm hlei čiăng êrô đường biển. Ƀiădah lĕ ñu đei mâo ôh, ñu gak, ñu kăm, ñu kăp čiăng mnah arăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, si Mi thâo blei mnia hŏng ñu msĕ snăn. Snăn Mi amâo ư ôh. Snăn yơh jih jang bruă phung cộng sản anei jing bruă amâo mâo đei siam ôh, amâo mâo đei jăk ôh. Leh anăn čiăng mŭt kơ mă hŏng arăng, čiăng arăng blei mnia, čiăng jing ayŏng adei hŏng arăng, čiăng mdrŏng sah, amâo thâo dưi ôh, thâo dưi ôh, arăng amâo ư ôh. Msĕ snăn. Snăn mơh hruê anei ih dlăng. Ñăt ñu anak Đêga čư̆ čhiăng drei mơai mtam yơh ñu krư̆ ñu kđăl. Amâo hmư̆ ƀâo ôh mtam. Gưl ba wĭt Nguyễn Bắc Truyển, msĕ snăn kâo tuôm brei hră mơar anăn kơ phung mă bruă kbŭt čar gŭm anăn. Mniê ñu, mniê Êđê drei. Kâo amâo lač anăn ôh. Kâo brei hră Y-Pum, kak Y-Pum, rup sang Y-Pum, djăp mda arăng nao hră krư̆ kđăl, Y-Pum Ƀuôn Yă anăn khua pô mtô, ƀuôn Kmiên xã Êa Drông, kâo brei kơ ñu jih. Leh anăn mđĭ truh ti Nha Trang. Ih ƀuh yơh, ñu mđĭ. Snăn yơh, kâo mĭndah arăng gưt yơh asăp aduôn aê ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă, khua pô mtô jing dŏ arăng dưm anăn ti Nha Trang, dŏ arăng lên án, dŏ Việt Nam amâo mâo tôn trọng tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Y-Pum leh Nguyễn Bắc Truyển, leh anăn Y-Azik, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ƀiădah knhal tuč, knŏng Nguyễn Bắc Truyển arăng ba wĭt. Y-Pum amâo mâo ba wĭt ôh, Y-Pum Ƀuôn Yă. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, Việt Nam chắc chắn cái sự chỉ trích leh arăng mđĭ jih jang bruă ñu ngă arăng amâo mâo mtrŭn ôh, arăng srăng bi mđĭ bi dlông msĕ si theo dõi quan tâm đặc biệt. Kâo mâo, tui si kâo thâo, kyua ñu ngă klei jhat ƀai ñu, ñu pô srăng gui, ñu pô srăng msĕ si tŭ mă drông dŏ anăn. Ñu mă mă kơ ñu klei jhat ñu ih kăp dlăng. Msĕ snăn, arăng amâo mâo ư ôh. Klei blei mnia arăng blŭ mang gơ̆ đuč. Snăn yơh jih klei anăn. Drei ƀuh, knŭk kna klin. Klei mdêč dar, klei jhat ñu, ñu čiăng arăng nao trŭn hŏng ñu, blei mnia hŏng ñu, ñu amâo mâo, ñu amâo mâo klei jăk ôh. Jing klei jhat ñu, ñu srăng mă mjeh jhat. Snăn yơh jih jang klei anăn. Drei hmăng hmưi. Arăng chế tài ñu ƀrư̆ hĭn trŏ, trŏ, trŏ leh arăng srăng sung blah ñu. Msĕ snăn aduôn aê sung blah. Snăn yơh, kyua ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ djuê ana Đêga msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Êđê.